Yung check ko nasa gitna. Adjust ka. Oh, hit na, hit na. Nice game. Bet. Game ya. Oh. Ito. Yung dalawa. Pababa. Binabanatan ako ha. Nakadapa yun. Ano? Gigi. Hit na. Okay lang guys. GG.
Jundat sila. Teka lang, wala pa si Joel. Okay mo na raw. 3, 2, 1. I got you, baby boy!